DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Sa Radyo DZGB, 6 minutos pasado alas 5. Maray na po mga tugang uya po ang mga baretang unyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baretang unyan para sa aga. Enot ang bareta halid dyan sa luwas si Jimmy Nasalita. Jim, kamen. Binisita ni Gobernador Al Francis Bichara kasabay an ako Bicol sa pawanginot na Congressman Saldico asin Congressman Pido Garbin an extension kan Albay Farmers Bounty Village na makukuha sa barangay Kagmanaba sa Banuan kan UWAS an provincial government kan Albay nagbakal nin sobra 4 hektaryas nin daga kung saan nasa pag-develop na pigdadampingan na ini sa mga oras na ini kung saan digdi ibubugtak an extension contest na asin Albay Farmers Bounty Village sigun kay Gobernador Al Francis Bichara na kung ano ang mga serbisyo, mga teknolohiya, mga ideya na pinagserbi kan Albay Farmers Bounty Village sa barangay Kabangan sa Banuan kan Kamalig bilang iyoan mayor na opisina tal kumusta iyo man an mga serbisyo manungod sa agrikultura asin mga courses na pinag-ofrecer kan TESDA duman sa barangay Kagmanaba sa UWAS kung saan ang mga serbihan kini iyo an mga constituentes kan tercer distrito kan Albay lalong-lalo na ang mga nasa coastal areas ini sa rason na ining Albay Farmers Bounty Village na makukuha sa barangay Kabangan medyo harayo na distansya sa tercer distrito kung kaya ang desisyon kan gobernador iyo na magbugtakman nin extension duman sa Kagmanaba Coastal Barangay sakop kan UWAS Albay. Mientras tanto an ako Bicol iyo ang kapartner sa mga espersos na ini kan provincial government kung kaya ka nakaging Sabado, haros ang mga congressmen kasabay si Gobernador Al Francis Bichara, iyo ang nagbisita sa nasabing lugar asin konforme pasado ang steering na plano sa nasabing mga opisyal asin piglalauman na sa mga mabot na daw magiging operational naman ang extension kan Albay Farmers Bounty Village na makukuha duman sa Kagmanaba, UWAS, Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Puntire kan gobyerno na mahanap ang mga close contact ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa laog ng 24 oras sa pinakusog na pagpugol sa paglakop kay ni. Sinabi ni DILG Officer in Charge Undersecretary Bernard Flores na kung makalampas ng 24 oras dahil na magiging efficiente ang contact tracing sayang ipinaluwanag na ini sa lindong kan prevention isolation treatment asin reintegration measure kan gobyerno para sa NCR plus bubble. Idinungan pa ni Flores na mabugtakman ni 9,000 na contact tracer na ipapawagas sa Metro Manila. Sa hintanawan nindo na kinagararay ang 9,000 na mga contract tracer na dati nang naging contract tracer sa Rion. Pigkakarkulong sobra 1 milyon na kaso ng corona.
Sinabi kan Department of Health na ang COVID-19 transmission sa Pilipinas medyo nagbaba. Mantang nagpaliwanag na inik artificial man sana dalanta ang kadaklan kan mga testing laboratories dahil nagkaigwanin operasyon kan Semana Santa. Ipinaliwanag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na amay pangmarahay para sa biyon na enhanced community quarantine na ipinasunod sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal. Yan kausa para magbaba ang mga bagong kaso ni COVID-19. Nag-itaas pa ang aldawa na kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 alagad pa Heightened alert sa gabos ng mga barangay di sa syudad ng Legazpi dahilan sa posibleng pagsakat kaso ng COVID-19 sa mga maabot na aldaw. Inibasado man sa pinirmahan na public advisory na Alcalde ng Borras kung sa pinag-alerto niya na ang gabos ng mga barangay sa syudad na mag-prepara na sa posible na pag-urulian kan mga residentes kan syudad asin man ang mga mabisita digdi dahilan sa naglog na papalaog ang summer season kung saan ang mga kaparientes o kaya mga amigo o amiga kan mga Legazpeño posibleng magbisita sa iba-ibang lugar dito sa syudad kan Legazpi. Katukod kay ni pinagpagiramdom pa kan alkalde dapat na diretso mag-facilities and CEC gikan sa luwas kan Riyon Bicol. Mientras tanto, ang mga barangay sa panginot man kan liga ng mga barangay dito sa syudad kan Legazpi padagos man ang suporta ay pagkatao sa lockdown na ini kan alkalde para makortar na ang problema sa COVID-19 dito sa tuyang syudad. Dagdag na Bareta, ang Sigalero, DZGB. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang pagpapalawig pa kan enhanced community quarantine sa ikatulong simana sa NCR Plus sa tao kan COVID-19 pandemic hariyo nang mangyari. Sa sinabi na ang pinalawig na ECQ hariyo na sa posibilidad dalanta si Budget Secretary Wendell Avisado nagsabi na dayan ang budget para matauwanin dagdag na ayuda ang mga low-income household kung ipasunod pa ang extension. Idunong ka pa ni Roque na dayan naman sinda naniniwala na palawigon pa sa tulong simana ang ECQ. Dai pa masabi kan Department of Health o DOH kung maharang kan pinalawig pang ECQ sa NCR Plus ang pag-itaas kan kaso ng corona. Ipinahayag ni Bareta na nagbubulong sa mga pasyenteng may COVID-19. Sinabi ni Philippine College of Physicians Vice President Dr. Maricar Limpin na naaditsinda sa nagbabawas na bilang ng protective gear asin kalidad kan PPE
na igusinda ngunyan. Sa sinabi na bako sinda komportable sa PPE dalan sa kaaditan na posibleng pati sinda magkaigwana nin infection. Idinuga panilimpin na dapat matawan nin atensyon kan gobyerno ang kakulangan nin PPE. Posibleng dain na mapalawig pa ang sarong semanang extension kan enhanced. Aminado ang sunod ng lockdown sa Arong na may miyembro na positibo sa COVID-19, iyon magastos asin mga ipon ng mas dakol na isolation facility. Ini kasunod kan pagbusol ni Marikina City Representative Stella Kimbo na ang household lockdown asin sinabi na ang gabos na pangangaipo dapat itao sa mga miyembros kan harong sa tabang kan local government units kung ansaro positibo sa virus. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang problema sa reverse isolation na ini mas mahal dalan takon i-isolate kay po ng matawan nin pagkakaan asin kay puan man na mas dakol na isolation facilities. Dainang dagdag na ayuda para sa mga nagtitios na pamilya maski pa ipinautog. Sinabi kan Malacanang Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na nakapag-ibo na ang gobyerno nin 110 bed capacity na quarantine facility sa Quezon Institute sa Quezon City asin karagdagan na 160 pang kama sa Jose Rodriguez Memorial Hospital o Tala Hospital sa Caloocan City. Idinugan pa man niya na may plano man na magpagibo nin mobile tents, ICU facilities nin sagkod sa 200 na kama. Nag-apelar si Marikina Representative Stella sufficienting allowance. Pinalawi pa ang Korte Suprema ang physical closure ng Singko offices sa National Capital Region asin kataraning na probinsya poon ngunya na aldaw sa sa Abril 11. Sendang ipinaluwanag na ang pagpapalawig sa pagsara sa mga korte may relasyon man sa pagpapalawig kan enhanced community quarantine sa National Capital Region, Bulacan, Cavite, Laguna, at Rizal. Idinugang pa kan Korte Suprema na ang pagdangog sa mga korte durante kanasabing periodo para sa urgent matters konsideradong suspendido. Uminabot na sa sobra 500,000 na overseas Filipino workers o OFWs ang nawaaran ng trabaho dahil sa epekto kan COVID-19 pandemic sa nasyon. Sa report kan Department of Labor and Employment
Information and Publication Service o DOLE IPS na maabot na sa 502,600 na repatriated OFWs na displaced. Ligtas man na nakauli ang mga ini sa indang home province matapos magsairaram sa COVID-19 tests as in quarantine protocol sa mga iba-ibang hotels. Sa separadong report man kan DOLE International Labor Affairs Bureau o ILAB, sobra sa 645,000 na OFWs ang apektado kan pandemya. Ang maabot sa 502,600 returning OFWs kung pwesto sa kabilugan, nasa 127,600 na displaced. Maabot man sa 50,000 ang nagahalat in repatriation, mantang maabot man sa 75,300 ang gustong magtinir sa indang host countries. Buwan kan Abril 4, Meron inasay Embassy dahil magdangog sa enot na kahagadan na natatarang 44 mga Chinese vessel na may sa may Julian Felipe Reef sa WPS dapat magharali na. Sa sinabi ng padagos na presensya kan mga Chinese militia vessel aranay sa Julian Felipe Reef, nagpapahiling na may intention talaga ang China na paiwason ang sendang pagsakop sa WPS. Nagpositibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 ang sarong overseas Filipino worker o OFW pag-abot kaini sa Hong Kong mantang negatibo ang COVID-19 test kaini bago maghali sa Pilipinas. Sa katunayan, nakakuha pa ang nasabing Pinay OFW ng certification gikan sa sarong ospital sa Pilipinas na negatibo siya sa COVID-19 alagad nagpositibo ini sa ginibong swab test kan mag-abot sa Hong Kong kan Marso 13. Gikan sa report, tolos pigdiretso ang Pinay sa ospital, lunad nin ambulansya kasunod na ang kalentura asin pagsuka. Matapos ang nagkapirang aldaw, ang Pinay Nasa linya man si Luens Barsena. Luens kamen. Dahil man giraray pipok natan kan ang probinsyano party list na magparapanao, ninman lain-lain na asistensya sa kabos na sektor, ta nanao na naman ininin na 1,000 kilograms na repolyo asin sayote sa mga Marikenyo sa Marikina City kan Metro Manila. Ini ang napag-aramang kan DZGB News kay Congressman Alfred de Los Santos na kung saan iyo ini ang proyekto kan Farmers to Relief Box Project tangani ng makataonin programa sa mga kaprobinsyano. Susok kay de Los Santos nagpapasalamat sa kay Mayor Marcelino Teodoro na personal siyang tinanggap sa Marikina City ngani nang ipailing ang suporta sa nasambit na programa. Kung kaya dahil kay ni dakulan na tawan ng mga beneficiaries kan siring na bagay asin susog sa iya, kadakol pa ni mga programa ang probinsyano party list na magsusuporta sa gabos sa sektor, lalo na sa mga paraoma. Dagdag na Bareta, LPB. Higlalaw man na magkakigwa na naman yung pagbabalasa ngunya na bulan sa Philippine National Police na lantatulong mga haralangkaw na opisyales kan pulisya ang makakabot na sa mandatory retirement age na 56 anyos. Si PNP Controller Major General Emmanuel Licop maritiro na sa serbisyo sa Abril 9, mantang si PNP spokesman Brigadier General Eldebrandi Osana sa Abril 20 asin Lieutenant General Cesar Binag, Deputy Chief for Operation asin Concurrent Commander kan Joint Task Force COVID-19 Shield sa Abril 24. Sa Mayo 8, magiging 56 anyos naman si PNP Chief General Debol Cenas, mantang si Deputy Chief for Administration Lieutenant General Guillermo Eliasar magiging 56 anyos naman sa Nobyembre 13. Nangako ang Department of Labor and Employment o DOLE na padagos sindang mahatod din tabang sa mga overseas Filipino workers o OFWs, lalo na sa mga nawa aron ng trabaho. Sigon kay Labor
ang akap sa Lawas Manggirar. Inantanawa Chief Justice Marvic Leonen pamayokan na 2020-2021 bar examination sa pagsasabi nini ang magiging primerong digital bar examination nagigibon sa iba-ibang lugar ka nasyon kung kaya dahil naman kay po na magdumampa sa Manila ang mga bar examinee. Nagpatanid man siya sa mga nagpapalakop ng salang informasyon as nagpapalibong siya na sa sitwasyon dalan sa salang anunsyo mananangod sa bar exam. Nagsumitir na nin aplikasyon para sa Emergency Use Authorization o EUA ang Johnson & Johnson para sa indang bakunang Janssen. Sigon kay Food and Drug Administration o FDA Director General Eric Domingo, Yan mga tugang nga detalles kay mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pagarakan mga pagariba, John Napoles asin Manny Tutanya sa lado teknikal. Kami po ang nagatod kan Bareta. ako po si Francia may Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Isda. Ulan. Pandesal. Ito naman ang